Амма улууһун Трифонов аатынан ипподромугар аһаҕас республикатааҕы ат сүүрдүүтэ ыытылынна. Күрэххэ 5 улуустан 21 ат 4 дистанцияҕа илин-кэлин түһүстүлэр. Түмүккэ 3 саастаах сүүрүүк аттарга Таатта улууһуттан Электробарс, Саха сиригэр төрөөбүт аттарга Амматтан Громовой, ыраас хааннаах сүүрүүк аттарга Амматтан Йортен уонна Сиэнчэр аттарга Таатта улууһуттан Хабиб диэн аттар биэтэккэ бастакынна кэллилэр. Кыттааччылар бэлиэтииллэринэн сүүрүү ыам ыйын 9 күнүгэр Дьокуускайга ыытыллыахтаах улахан түһүлгэҕэ бэлэмнэнии, сезон арыллыытын арыйыы уонна ат тургун тургутуу буолар. Мантан аас буолуохтаахтар, ол курдук билигин оттон көһүүлэр буолаллар уонна уже кыайыы күнэ, онтон рейтинговайдар, Ил Дархан инкенен уже постепенно календарный план тугунан графигынан бара туруохтаах. Амма нэһилиэгэр уоннуттан быйыл биһиги ахсыс от ыйын ахсыс күнүгэр былааннаан олоробут. Онуттан бириэмэ көрдөрүө онно.